¡Qué rollito primavera banda! Hoy es el día 2 de mi camino hacia los 100 kilos en press banca. Hoy lo sentí más pesado porque el día de ayer me había desgastado mucho corriendo y cargando una mochila pesada. Se me había olvidado grabar, pero antes de aproximar con 70, había calentado con 60. Recuerden que, antes de cada pelea física, va la mental. Hoy solo pude sacar 2 repeticiones y con 80, pero no me desmotivo porque sé que el progreso no es lineal. Nos vemos el lunes para el día 3.